be kacaa la, doolu bi jee i be sonka la. Aduŋ niŋ a naata doroŋ, لا يستطيعون توصية. Moo le te ɲiŋ noo la, i ka taa daamiŋ i ye tambi, i ye taa kara doo la, aduŋ ولا إلى أهلهم يرجعون, i te ɲiŋ noo la puru ka muruŋ i la dunkeelu fanaŋ kaŋ. Ka a fo ko n na dimbaalu be suwo kono, n na feŋ kaari maŋ laa kuu, n ɲanta a landi la teŋ ne, n na natoo mu ɲiŋ ne ti, fo ŋa wo ke foloo hani. N maŋ feŋ feŋ batu, minnu be siiriŋ radio kunto jawoo, minnu be siiriŋ karampalaasoolu to, minnu be siiriŋ daa wo daa, Ala ko ما ينظرون إلا صيحة واحدة. Moo buka feŋ ne batu jee fo alikiyaama looluŋo la naa. Niŋ alikiyaama looluŋo la naa, a ye i tara daa wo daa, a ye i tara misiroolu kono baŋ, a ye i tara daa wo daa, a ye i tara kaaraasoolu kono baŋ, a ye i tara mbedoolu kaŋ baŋ, a ye i tara siloolu le kaŋ baŋ, a ye i tara dinkiraa wo dinkiraa, i te ɲiŋ noo la i ye tambi i ye taa ɲaato, aniŋ i te muru la nuŋ fanaŋ ka taa i la dunkeelu kaŋ. Wo tembo, i si hadamadiŋolu je aniŋ daafeŋ koteŋolu, moolu ka bula bula ɲoo kono, ka ke komiŋ tiilaa feŋolu be ɲaamiŋ. Hadamadiŋolu, jaakaloo kamma. Ala ka a fo wolu la ko, يا أيها الناس, ee atelu moolu, اتقوا ربكم, ali silaŋ ali Maariyo la. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Ala ko bankoo la mammaŋo, bankoo la mammaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la duniyaa la kiroo ti, Ala ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake, a warata. Wo le mu alikiyaama looluŋo la naa ti, bankoo si jarajara. I ye a loŋ ka زلزال الأرض miŋ moyi, banku jarajaroo, miŋ i ye a fo ko a keta India, a keta Amerika, a keta jana, a keta jana. Wo le mu zilzal ti miŋ ye a loŋ ko géographie lonnaalu, wolu ye a sabatindi ko gaasoolu le ka tara bankoo koto, a feŋmaa ka tara faji la, niŋ a fetenta, a si bankoo dinkiraalu jiijee, ɲiŋ ne ko a ka lafi ka funti, a buka funti, a buka siloo soto noo ka funti, i si a je niŋ a takintakinta bankoo karoo la doroŋ, bankoo ɲiŋ si jarajara. I ka wo le fo زلزال الأرض. Bari Allahu subhanahu wa ta'ala, ate ka zilzal miŋ fo jaŋ, i ka wo le toolaa ko زلزال الصاعقة, wo le mu banku jarajara tooɲaa miŋ ye a loŋ ko Gambia ye a kalamuta ɲaamiŋ, duniyaa tonkoŋ naanoo bee ye a kalamuta ɲoo la wo le ɲaama, a bee keta luŋ kiliŋ, a bee keta waati kiliŋ. Ala ka a fo wo le la ko, إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Bankoo la ɲiŋ jarajaroo miŋ ye a loŋ ko a be a ke la puru duniyaa la baŋo kamma, a ko kuu le miŋ ye a loŋ ko a warata. A ko kaatu niŋ a keta يوم, a be ke la luŋ ne ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko ترونها, i be a luŋo je la. تذهل كل مرضعة عما أرضعت. I si a je suusundirilaa wo suusundirilaa, niŋ moo wo moo be suusundiroo la, niŋ musoo le mu, a ka miŋ suusundi, a ka a wafu a faŋo baloo bala, a ye a taa, a ye a fayi jana, a keta beeyaŋo ti baŋ, a keta daafeŋ koteŋ ti baŋ, masilaŋo kamma la, kaatu kuu le naata, moo te moo kiisandi la noo, moo te moo kaani la noo, saayiŋ i faŋo kuŋ fankuŋo loŋ. Wo le ye a tinna suusundirilaa bee, i diŋo a fatata sunjoo la, a maŋ fata wo, a be suusundiroo temboo to, miŋ ye a loŋ ko a bondi waati siita, a bondi waati maŋ sii, i si a je ko i ye a wafu i faŋo bala, i ye a fayi. وتضع كل ذات حمل حملها. Konomaa muumee fanaŋ bee si wuluu, i wuluu waatoo siita wo, i wuluu waatoo maŋ sii wo, i keta hadamadiŋ ti wo, i keta daafeŋ koteŋ ti wo, wo luŋo, alikiyaama looluŋo la naa, niŋ a ye moo wo moo tara i be konomaariŋ, i si a loŋ ko i be wuluu la le, i ye miŋ fudi i la konoo kono, i ye a funtindi, i ye a fayi. وترى الناس سكارى. A ko i si hadamadiŋolu je wo temboo, a bee be siirariŋ, وما هم بسكارى, bari a ye a tara ko i maŋ doloo miŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le ye i siirandi de. I maŋ siira feŋ koteŋ ma, a munta ko miŋ ye i siirandi doroŋ, ولكن عذاب الله شديد, Ala la yankankatoo wo le koleyaata. I ka wo le fo ko زلزال الأرض. Ala ye ɲiŋ luŋ kiliŋo toolaa fanaŋ, ka a fo a ye ko konkondirilaa, a ka munu ne ko feŋ ne naata a ye kaburoolu konkoŋ puru moolu wulita i ye loo alikiyaama looluŋo to, wo le mu i ka a toolaa يوم القارعة, i ye a toolaa fanaŋ يوم الزلزلة. Bankoo la jarajaroo luŋo, walla konkondiroo luŋo. Ala ka a fo sooroo miŋ na ko القارعة ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. A ko soora doo to ko, إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ɲiŋ ne mu alikiyaama looluŋo la alkiisoo ti miŋ ye a loŋ ko Alkuraana sooroolu ye a naati saayiŋ alikiyaama looluŋo loota le. أما بعد قيام الساعة, Alikiyaama looluŋo la loo koolaa, saaɲiŋ muŋ ne ɲanta ke la, a ye a tara moolu funtita kaburoolu kono, saaɲiŋ moolu bi taa loo la Mansa Tallaa ɲaatiliŋo la. Luŋ na luŋ miŋ ye a loŋ ko a la koleyaa ka a tinna, ite ka a miira tili kiliŋo niŋ sanji 5000 le be kaaɲandiŋ. Muŋ tuma la wo alikiyaama looluŋo be ke la, wo lemu ɲiŋ bi nafee miŋ ye a loŋ ŋa a fo wo koolaa. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Moolu be wuli la kaburoo kono wo tembo, ka dinkiraa waliŋ, Mandinkoolu ka a fo daamiŋ na ko saami beeraa. Ala niŋ a la malaayikoolu be tara la wo le to, hadamadiŋolu bee be wuli la, i bee be maabee la wo le to, moo foloo, moo labaŋ, musu kafu kee, dindiŋ keebaa, moolu ye wuli i la kaburoolu kono, i bi taa la, sinkaŋo dammaa le be kuma la, moo te diyaamu la, moo bee bala kenseŋ, dooni ka te tara la moo bala, kee kundaa, musu kundaa, dindiŋ kundaa, keebaa kundaa, a be ɲiŋ ne mu luŋo ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko, Ala ye laahidi luŋo miŋ na ko a be ke la tembo miŋ na m be duniyaa baluwo kono, وصدق المرسلون, kiilaariyaa moolu fanaŋ ye tooɲaa fo kuwo miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti. Hadamadiŋolu, m bee si taa ŋa beŋ Ala maafaŋo la. Moo bee hani kasankee te tara la i bala. Moo bee samara te tara la i siŋo to. Fo labaŋo la, biriŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye ɲiŋ aayoo karaŋ, a la noŋoɲoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Naa Aysatu, a ye kiilaa ɲininkaa. A ko kiilaa ye ko, ŋa a je i ka Alkuraana aaya doo le karaŋ, i ka a fo Ala ko, ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة. A munta niŋ moolu futata Ala ɲaatiliŋo la doroŋ, Ala be ɲiŋ aayoo le karaŋ na ko, atolu hadamadiŋolu, minnu ye wuloo nakari, atolu hadamadiŋo minnu ye a miira ko i te faa la, bii ali fele, ali bee faata, ali ye nte Ala tara jaŋ. Ali fele, ali naata n kaŋ ali kuŋ kilimmaa, ali la naafuloolu le, ali naata n kaŋ ali dintammaa, ali diŋolu le, ali naata n kaŋ ali sitifaanintammaa, ali la sitifaanoolu le, لقد جئتمونا فرادى. Ali kuŋ kilimmaa naata n kaŋ. Komiŋ temboo miŋ na ali be bo la ali baamaaɲolu konoolu kono, ali bulu kenseŋo funtita ɲaamiŋ. Dooni ka te i bala, naafulu te i bala, diŋ te i bulu, feŋ feŋ te i la. I fele muruta naŋ, i wo kuŋ kilimmaa. Allah سبحانه وتعالى biriŋ a ye ɲiŋ fo, Naa Aysatu ko kiilaa ye ko fo wo beŋ dulaa to duŋ, keelu niŋ musoolu bee le be tara la ɲoo kaŋ baŋ? Kiilaa ye a jaabi, ka a yitandi a la ko, ite hakiloo ye miŋ maa, moolu buka wo miira, wo lemu ɲiŋ ti ko keelu juu kenseŋo, musoolu juu kenseŋo. Fo moo hakiloo be ɲiŋ maa la, kee ye musoo juubee, walla musoo ye kee juubee. Kuu le naata i kaŋ miŋ ye a loŋ ko, i ye wo le feel, ite buka kuu koteŋ miira. A ye wo fo Naa Aysatu ye, temboo miŋ na a ye fahaamuroo ke Naa Aysatu la wo ɲininkaari ɲaa to. Aduŋ jee to niŋ moolu wulita kaburoo kono, janniŋ i be futa la Mansa Tallaa la, kiilaa ye a fo nuŋ صلى الله عليه وسلم, a ko m bee si n hakiloo tu wo to, moo wo moo i be ɲininkaa la kuu naani la wo to. I wulita kaburoo kono doroŋ, janniŋ i ye sinfaa taa doroŋ, kiilaa ko i be ɲininkaa la. لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ko moo wo moo wulita i la kaburoo kono, janniŋ i be futa la Mansa Tallaa la saami beeraa, daafeŋolu bee be loo la daamiŋ, a ko ɲiŋ kuu naanoo, i be ɲininkaa la wo la. Kuu foloo foloo muŋ ne ti, i si ite hadamadiŋo ɲininkaa. Moo wo moo le moo ti, i si i ɲininkaa i siyo la, i ye a baŋ muŋ ne kono. Ite ye sanji 40 le baluu. Ite la wo sanji 40 i ye a ke muŋ ne kono? Ɲiŋ doo ye sanji 20 ne baluu. Wo sanji 20 ite ye wo ke muŋ ne kono? Ɲiŋ doo sanji 60, ɲiŋ doo sanji 80. Wo sanji 80 wuccoo, ite ye wo baluu muŋ ne kono? Wo le ye a tinna kiilaa ko, وعن عمره فيما أفناه. A la siyo miŋ a ye a baluu, ate ye a baŋ muŋ ne kono? Niŋ wo bota jee, وعن شبابه فيما أبلاه. I la fondinkeyaa, kaatu ate le ka a tara jaatoo be kendeyaariŋ, a jarinteyaa warata. I ye i la fondinkeyaa, i ye a kotondi ɲaadii le? I ye a kotondi Ala sookoo la baŋ, fo i ye a kotondi Ala batoo la baŋ? وعن ماله. I si i ɲininkaa i la sotofeŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a soto kodoo to. من أين اكتسبه. I ye muŋ dookuwo le ke fo i ye a soto? Biriŋ i ye a soto ɲaa, i ye wo kisikisi, وفيما أنفقه, aniŋ i ka a dundi muŋ ne kunna, i la kodoo soto ɲaa, aniŋ a dundi ɲaa, i ka wo bee ɲininkaa. Niŋ wo banta, kuu labaŋo, وعن علمه, i si i ɲininkaa i la londoo la, ماذا عمل به, i ye a taamandi ɲaadii le, i ye muŋ ne baara a la? Fo i ye moolu le kandandi a la baŋ, fo i ye moolu le tapale, i ka moolu use, i la londoo i ka wo le taamandi pour ka moolu tapale. Komi lotoriyolu be ɲaamiŋ. Wo loo dulaa to, malaayikoolu si naa hadamadiŋolu bee miniŋ. Moo te bori la noo, kuŋ porokosulaa ti jee, taa dulaa ti jee. Wo loŋ ne mu luŋo ti miŋ Ala ka a fo a ko, yawma hum barizuna la yakhfa ala Allahi minhum shay'. Moolu bee si funti, hani kiliŋ te nukuŋ na noo jee.